Dam maw Zomi u le nau, kei ka min Derek Kamzal hi. Tutung 2025 kitelpi ah Zomi National Party tangin Tedim Pyithu Hluttaw Constituency pan kuanglui ding ka hih manin, bang hangin kuanglui ka hiam, bang hangin khensatna nei ka hiam cihte tomkim cingin ah pulakna khang nei nuam ing. In a beisa i Zogam dinmun i lungngaih ciangin i zahtak mahmah le i muan mahmah NLD pan telcing MP te hong gamtang thei nawn lo a le minam party khat bek i neih sunsun ZCD party hong din theih nawn lo ciang Zogam ah inntek sem ding hong kisam hi. Tua dinmun ah a ding dingin party le kuangluite a kipankhia hi cih a masa penin ah hong pulak nuam ing. Tua hileh kei mimal ngaihsutna in ah bang teng maban sep ding om hiam cih hong kidot leh kei ngaihsutna teng a nuai-ah bang hi. A masa penin ah i gam sung dinmun pen i theih kim teksa mah bangin khualzin gamvakna, pilna siamna zonna, nuntak khuasak ziate le cidam ludamnate a kipan vai tuamtuamte ah kinungtolh mahmah hi. Tua hi-in ah tua teng a puah kik, a zun kik dingin ah ngaihsutna kinei hi cih a masa pen hong theisak nuam ing. Tua khit ciang deih loh thu teng tawh i Zogam panin galtai tampi tak kinei hi. Tua teng khempeuh a hun cin ciang nuamtakin ah a inn a lo ah hong ciah kik theih nading le a nuntak khuasak ziate, nek le dawnte a lem theih nading kipanpih nuam ahih manin zong tua kitelpi ah thu tuamtuam la tuamtuam om ta leh a kiding teitei hi cih hong theisak nuam ing. Khit ciang a nihna ah i Chin State sung teng en le hang i sanggamte eimau mahmah kipan i khuapite a siasa tampi tak om hi. Falam khuapi phonglo kik huai, Thantlang khuapi, Mindat khuapi bek tham lo a i Zogam ah i Tedim khuapi mahmah zong phonglo kik huai, i gam sung mahmah zong phonglo kik huai. Tua teng pen ei bek tha tawh lem lo ahih ciangin i sanggamte, i vengte mah tawh khut kilemin na kisem khawm nuam ahih manin tua maban zop ding kinei hi cih hong theisak nuam ing. Bek tham lo in ah i Paletwa khayaing zong khasiat huai hi. Tua teng khempeuh zong lungngaih huai. Khit ciang a thumna union level ah en le hang ei Zomite pen Kawlgam phut cil a kipan gam phut minamte khat hi a, tua hin ei minam dinmun pen a tawm penpen in ah ei le ei ding zo in ah vang nei minam khat i hihna maban zop ding tampi tak om hi. Tua ahih ciangin federal democracy lampi mah tawnto in i sanggamte, Bungsaute, Behte, khit ciangin ah Dekte cih mah bangin i sanggamte mah tawh khut kilen khawmin gam kilam khawm nuam ahih manin tua maban teng mai-a i zahtak i minam makaite i maban teng zom kik dingin ah a kipankhia hi hang cih zong theisak nuam ing. Tua hin hih maban teng pen ei kia party khat kia, kipawlna khat kia tawh vai lem lo ding ahih manin mailamah Zogam ah a omsa kipawlna tuamtuamte mah tawh khut kilen khawm lo a maban kizom thei lo ding ahih manin na sem khawm ding hi hang cih zong hong theisak nuam ing. Khit ciang a omsa kipawlnate le a omsa ngimna tupnate a susia ding hi lo in a kicingsak ding le a behlap dingin ah a kipankhia hi hang, a panpih dingin a kipankhia hi hang cih zong theisak nuam ing. Tua hi-in ah mailamah i minam bup mabante limci ding hi. I gam sung zong daihna a om nang hanciam khawm ding hi hang. Khit ciangin ah i minam le i gam mah mitsuanin neipi pen le hang pen a dang teng pen a tangtang lem lo ding hiam cih ngaihsutna nei hi hang cih tua teng pulak nuam ing. Lungdam.